Bilang parte kan ika-14 anibersaryo kan Embarcadero de Legazpi, may job fair na pwedeng aprobitsaran sa aga, kung sain lampas sa 2,000 na bakanting posisyon ang pwedeng pag-applyan kan mga naghahanap ng trabaho. Sigon kay James Alejandro Tawag, marketing head kan nasabing business center, 14 affiliate employers ninda ang nagbale sa job fair arugan BPOs, construction company, hotels asin iba pa. Kaya bako sana po si mga college graduate ang satuyang target kay ini, but kasabay man ito si mga high school graduate, senior high school graduate, and other skilled individual na makapasa sa kwalifikasyon kang kada posisyon na vacant sa sarong company. Pupunan ang anniversary job fair alas 9 nin aga asin gigibuhon sa Central Plaza o ground floor kan Embarcadero de Legazpi. Taman po especially sa mga baguhan na mag-a-apply, try and try. I think kadakol man dyan na mga position na mag-fit in po sa Indo, lalong-lalo na kung ano po sino mga tinapusan na mga courses. Sa mga interesadong aplikante, magdarastanakan sa indong updated resume. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.